don't know why. I don't know why He came. I don't know why He sacrificed His life. Oh, but I'm glad, so glad He did. Where would I be? Where would I be if Jesus didn't love me? Oh, where would I be? Where would I be if Jesus didn't care? Where would I be if Jesus didn't sacrifice His life? Oh, but I'm glad, so glad He did. Oh, Whawhata ike eiki. Whawhata ike eiki. Fia bito i e whiwhini. Whaam ke tuku mai tokanga e toko taha kotoa pē. Ka mataanga e tau wako to i tapu i e whiwhini. Whawhata ike eiki. Ko tui ko e ātaka ike he ke ngai whatongia la lahi. Api e ngā ue ka i e whiwhini. Whaam peke whamaapo opo mai tau whakaukau. Hoko atu e tau tau ki o tua pe me hono sai o ne. Whawhata ike eiki. Whaampe, kātak whamore mōrea te ngā tolu koe loto koe, soko usia i mua koe ni, tau toko lahi au pito i e kamata. Seves, ia kato i tapu i e whiawhini, whaampe ke kātak whamore mōre, whamaapo opo mai ki muani, kamata e tau wakato i tapu. Whawheta e ki he eiki, e ke te whaaroroa kore ke lava hake toko taha kotoa pepe mononofu a ngā i e houa koe ni, tau lotu ke whakatapui, e tau wakato i tapu i e houa koe ni. Whawheta e ki he eiki. Tau ui ke wafa sisu, wafa malohi ia ke tau kau whakataha pia moia, kamata whakataha pia moia, i e sevesi o e efi afi koe ni. Tau ui ki hono huafa, lau peke tolu, taha, ua, tolu. Sisu, sisu, sisu. Haleluia, whawheta i kia te koe sisu. Haleluia, haleluia, whawheta i kia te koe sisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Rori ki o hua whaai o tua. Io, hallelujah, malo sisu. Hallelujah, hallelujah. O tua mafi ko mau tamai whakahewani ai awhioni. E whiawhi whakakoloa eni o tua ko mau ausia i e whiawhi ko eni. O tua ko mau whakamalo ko hi ko ho taa. Ko ia e o tua ho mau makatu unga. Mau wā, tai wā, pia moi awhiona, mau ausia e whiawhi ko eni. O ko mau whakawhetai ko hi ko hua wha e o tua. Ko iu ne whakamawhai ki mau tolu e o tua ke mau hoko maua i peko ho whanau i e taimi ko toa pe o tua. Ko ia e o tua, o ko mau o hake ai polo kalama o e whiawhi ko eni. A ko toi tapu ko eni e o tua whakatapui ki a te koe. Hui ko mea ko toa pe te mau fou e o tua, ko hui ko toa, ko mea ko toa pe o tua te mau whai i he whiawhi ko eni e o tua. Tuku toke mau mātu aki o ngoi, o ko mau i heni pia moi awhiona. Ko ia ko mau whakawhei e ho lau maari e ma ni io si asi ngā ue mālohi ia i he toko taha ko toa pe e o tua. Mihe kau hiwa, si asi o eiki e o tua ko mau lotu ki a te koe whakatapui atu. Ai wholofolo te mau fou atua i e o tua. Tuku ke ongo mai a reo o awhiona, ka teki mau tolu. Hoko atu, whai mau e be mau tahu ke awhiona, ke langi ia a hokua whako Sisu Christ, ka kokoe mau whakamuui. Amen. Whawhetai ke eiki, kore ke kau tā mea hua koe, ni whewhe ke tā maa ki hiwa te tau tolu, ke tau praise, whawhetai ke o tua, i he whiawhi koe ni. Hallelujah, hallelujah. Ko ia koe o tua o e mana, ko ia koe o tua o e mana, o e mana. Koe o tua o e mana, ko ia koe o tua o e mana, ko ia koe o tua o e mana, ko ia koe o tua o e mana, o e mana, koe o tua o e mana, ko ia koe o tua o e mana. He's a miracle working God. He is a miracle working God. He is a wonder, He is a miracle, He is a miracle working. Somebody's here and I know it's
Whaumpe ke tau hoko te hoa ko ni whaumpe ke kau tā mea. Tā maha ki hiwa whakawhi loaki ka te tau tolu. Whawhetai ke eiki. Ko tui, he kei te tau whore tau tole kainga maa oni ai o tua te tau whetita. I loto tae kā lulu fie i saione o tua. Whawhetai ke tā maha ki hiwa ki tau whawhi loaki e tau taha ko tau pe. Kai e whiawhini tau. Wawe mai au pito tau. Toko lahi a pito e houani. Whawhetai ke eiki. Hallelujah, Yahweh, Yahweh, we praise your name, your holy name. You are the Son of God. Yahweh, Yahweh, we praise your name, your holy name. You are the Son of God. Alele to tango to ape to no whangai hoa koe ni whamu ke tau hoka tu ke tau ki mea ofa ko hiko ka witou o whunga isiasi ke ala ke ni matu ka kapatu ko hiko tau ka witou ki mea ofa i hoa koe ni ka whaambe ke whakamaunga ki whakaukau koe ni ka te tau tolu siasi whaambe ke tau hiki hai ka tau ni ma ko hai ana tāpua ki he o tua i he weekend ko koe pe le tāpua ki ko he o tua i he weekend hiki hake ho ni magi o lunga. Whawhetai ki he eiki. Koe ni siasi, koe ki whakaukau o peheni. Koe tāpua ki koe aku tau mau, pe whaka inasi aki ki tau tolu o tua, o ku amanaki mai ai o tua, koe tāpua ki koe ia ke tau hoko ai, koe tāpua ki. Whawhetai ki he eiki. Ka pate tau wakai ke tau whaaki e taha mahalo pe, na o ku whakatua tuai e hau e tāpua ki ai o tua ka te tau tolu. Ko inga uka ke tau ngau ele rei aki ai tāpuaki o tāpuaki ki tau tolu he o tua ka toi whakalahi mai, ka toi tānaki mai, ka toi tau ulu mai a tāpuaki ko ia ka te tau tolu. Whawhetai ke i hauani, whaampe ke tau whai ai ki whaki koe ni, whaampe ke ongo asa e tau koua, lava mai o hoa koe ni ke tānaki e tau ki mea ofa koe ni. Tonga lava mai o ongo asa e hoa koe ni, whaamge lotu ko hika tau ki whaki o whai. Hallelujah. O tua mafi koe mau tamai whakahewani a Fiona. Mau whaki e ngau anga a Fiona o tua ko hui ke kau witou, o tua ko mau lotu kia te koe. Koe mau amanakia e tua ke turimu i mau e pe a tāpuaki ka mau whakamonu ia a Fiona. O tua ke mau whakamooni, ka ke laka ho mau ni ma, mo mau loto ke mau ke whaki, mau e pe ki a Fiona. Heo ki kai o ki mau tolu ia. I he a Fiona ai mea ko Loto mau whai o wafu o Jesus Christ, kako mau whakamo ui. Amen. Malo. Wani mau e tokanga te kotaha ko toa pe ko hi ko tau ngahi whanongonongo ko au taki mai e houani ke whakaongo atu ka te tau tolu siasi o ku mahu inga ke tau mau pe ai whakakaukau ta tau ko hi ko tau ngahi whanongonongo e houa koe. Whawhita eiki.
Whikaura ke whanongonongo o tuku mai. E hoa ko nima te tautolu. Aha ua wha, aha ua nima o mahina ni whakatoka ngā iange. Ko e semina makehe ia. A youth pe moe teen. Peisia i he youth pe moe teen. Ua wha pe moe ua nima. Whawheta i ki he eiki. Ko koe pe youth pe moe teen. Whakamau le mai ki o whakau i hoa ko ni. Pana ia hangai palani ki mua. Ka mata lewa ke whakaata atu koe ki ai. Ua wha pe moe ua nima o mahina ni. O ku mahu inga ke tau kau whakataha. Ko hui koe polo kalama koe ni. O ku mahu inga a puito ke te tau tolu. A hono pātolo aki o ngā ue. O youth pe moe tini. O fu mahu inga a puito ke te tau tolu. Whawhetai ki e iki. Ua wha ia pe moe ua nima. Ko hono hoko atu ai pe. Whalaite koe ni. Youth pe moe tini. A homo polo kalama i apisiasini. Whawhetai ki e iki. Neongo pe koe ha o ku tuunga o ku iai. Ka ku mahu inga. Ke kei hoko atu, a hono whakalere a youth pe moe tini i he ria o ku mau iai. Whawhetai ki e iki. Sa pate koe ni, whakamanatu mai, whakatoka ngā iange, o ku tau hoko atu ai pe, ke tau kempasi. Whakakempasi pe i he sa pate hoko koe ni. Whawhetai ki e iki. Ka taki whamore, poupou ki ho toko ni whai whekau, umataha, whetuku mai a te nau tore kau a te nau tolu whiome ki he lotu, kataki poupou ki ho toko ni whaiwhekau, i he ria ko ia, ku tau tue whakempasi pe, e sa pate hoko mai koe ni. Whawhetai ki e ki. Pea ko hono hoko whakamanatu, wa te tau tolu ko hui koe tau ngai hoa lotu, kau rita ko toa pe, tu site, tua pule lulu, pehefo ke whalaite, o ku mahu inga ka te tau tolu, ke tau kau ki ai. Whawhetai ki, hange koe mea whakamanatu ma te tau tolu, hei kai mau ai pe, kai ke puri o te tau tolu, where mong whawhai ngai whataungia i api. Ka pau ku hala he tūsite, hau he tua pure lulu. Ka whamanatu mai ka te tau tolu, koe whalai te, whakaata ho taimi, wham ke tau o mai ki whare lotuni, tau o hake. Ke o tua ngai whei lau mo ui, ko hi, visone, pia moe tataki ai o tua, i hono siasi i e konga whakaosi koe. Whawhetai ki eki, pakono whakaosi rewa, pato ngā iange, kau taki mai ki whanongonongo koe ni, koe pe kempasi ua, ka taki osi koe ni, kau rita, lava mai mua ki muani, hoga te tau ki whakataha ma te tau tolu. Hiri ange, ai polo kalama, o e whiawhi koe ni. Whawhetai ki eiki. Kai ke te whakaloloa, kore ke te kotaha kotoa pe lava hake o nofo a ngā, tau ofi atueni, ke tau whanongo ki e wholofola ai o tua. Whawhetai ki eiki. E siasi e kai hatoi mea te ne tau ai tuunga e wholofola ka te tau tolu. Whiri whakawareware taha e moku e kariskia me koe whakapiko e ata mai pia mo whakau e whanongo i he lau, e whanongo ke wholofola e ka i he whiawhini. Whampe ke whakamalo hia ki tau tolu, e lau maari e maori one o tua. Wholofola, iho kei o tuku ngāra, ala mega te tau tolu. Tā lolo kia e mea kotoa pe, more a langi mea mo mamanu. Ka koe wholofola o tua, kuloa ia o taanaki. Whawhetai ki e ke tau hoko ni ma te tau tolu e houa koe ni. Kau kua ea, tuku maa hiwa ma te tau tolu. Ke tau kuku hake ki o tua. Hono talo ni. Pānam ka kala ia. O koe pe pia mua a lo i le o talo. Hake, loto haka maari. Whawhetai ki. Hallelujah. Koko mai kia e ki si teu hiki hoku ni mango tuku pa ki ho hua pa tapuha Fiona,
ke pakpake mai mo uie po ko e ki ma ko re pan pe fai vi hala mare ma no ni Jehova. Fa mama ki ma to pe me loto ngai a Fiona. Fa more Jehova ka pag mau ha mo fika tolu ki loto ngai a Fiona. Ko finalo a Fiona ke mau ha pa me loto ma teu ki loto ngai a Fiona. Ki mau ha wa ko mau le rei ta ha ke a Fiona. Ha wa ke mau tui mo amana ke rei mo mau flala na ke mana o ku ke mana pe te ke mana ma wai pe. Ke mau ngai mo uie Jehova. Fa fe e ke loto ngai a Fiona. Fa mama e ke mama fola. Pa fanga ko kakai na tolong mamata me fe ko ni. Lang-langi ang maway pe o huwa tau ya makoe si sukalais ko alo o mafai fa mo ui amen ni malo bito kula ba mga fo nga fini o mo ta ko hiva nga mga sia ko ni muani ka to eta ko hiva he fini haleluya ta ta fe to ta ko to pe ke fare o iki e ho fa ko ko ni pa na ho ka foto frasino nga fe mo kina ke lo to nga uke ko ta ta fe fia pa lo to mafana ke to ta ko to pe ta ko fa ta i live viewers o ta ko i he pes Facebook ako asiasi no kala fa church family og mau fia lahi ke kau fata mo motol tai fia ki motol ke fare o toa e tau pakpak e mai mo ui mo ta flo lahi pe mo fra mama me flo fola o toa fata pa mo iki ke ne ta pe ki nak motol e tau senior pastor no tonga fis flau i he ngau ko e tau apa ko to itapu ka ta ko manatua e loto i he flau fa ko mo tau mua ho ka tapak pa mo fa koloa pe ke to ta ko to pe i fare o tua he ho ko ni ka ta ko hiva ngak mega sia ko ni mu ani i he fefini pe ke ta pe ki nak motole Jehova to ha ke fare o tua hange ko tau fa ka mohe mo glo e o tua tau lotu ki ai o ko o tua ke o mai ke fika to koloa pe ke hiva koloa pe ke wes ko o tua o tau lotu ki ai o ave ke le rita ta very best o le re ya Jehova talange to tata fagi ko fia vakat ka te ko he fini haleluya haleluya o pe tau ha o ki o ta ko la ve pe ko ni ko ngosia pe a ko ni ko hela ia pe ko ni ko fatongai mahalo ko fakama u foke fila la wi he ono pa ko haku kamata ke ha o ngosia o ke pe no ki fufu ipe fa veta o e fufu la mai ngosia he fin o tau ha o ke fe to o tau amana ke le re ke pa mo folo o tua ke o tua tarilo tu ke te tau tol pe ko o tua le la hia ke te tau tol pas ke ki he fin haleluya ko e fa no na fa ko e sam anena yange katak fatonga yange tau te lotu ke mpasi pe sa pate ko ni pe a kata ko pupo ke kembas ko to pe ko kau kiai hoko ko tapak po me fa koloa e tau fanong ke folo to ha mo fa ka fi ke kembas ke kau kiai pe a ko tau ngai small group ke tau connection malo kiai kata ko fata na fa ko te samu ko kembas yo ko ka to tau kaulitas hiri pe tau loto e poni te tau fata ka to tau kaulitas ko to pe ministry ngai department committee ko to pe e tau fata hiri pe tau fanong ke folo tua e fin kita ta si me mo ke tau e tau ki fata va ve pe he fin ko se na ko e tau wa fa ke wa ni mana fa no ngatu o me pesi e tau ka ngau ko youth pa me teens wa te ko re ka te motor ka ta ko mateu teu ki ai hoko ko ta pak pa me fa koloa e fa mama ki tau tolu pa me he ngau e ki ko ta pe tau ka litas e tau hoko fa au nga ia ko ta pak ki mak tau tol e fa koloa ko ta fa me no isi pe mo unga te kolo na na lava ke tau litas si pe no silang na foki mo ui mai te mo tangata konoa pia ko konga la o kuna ke eva te fa inu sila fra au nga e na visa pa kuna hoko ko ta pak he tau kempa mission base ko ia okalani wa tau felo to aki me fe mono to aki he lotu ke tataki pa mo ta pak e o tua te ki tau tolu he fini kata ko tau vakai de ke tau folo he fini I folo ngai aki e ngai kempa si pa me mahinani mindset of a champion loma hong fulu ma wa veso no ulaki fa more ke veso no wa e tau lau ka to me pe he fini ke ko ngai tau os vakai kia I aho sapate I tau ngai kempas ka fa mpe ke to fa mama mo fa loto lahi ki tau tol ke whakaukau o tau lere ai he mahina o katopa ta mindset of a champion whaweta eki ta koe ngahi wakai mai he whiawhin o koe ke champion ni whaweta eki o lere ia si hawa ai he wakai ke mālohi ai ke māsila nia ngopoko I kakai lere pe kuongo sia sino tau hau ke o tua lahi o tua tāpua ke te ki tau tolu ta lo whataha mai whiawhin ni loma hongo fulu ma ua ves uraki ke veso no ua tau hau me veso no uraki tau lau katoa ua tolu ko ni e kainga o ko kore ai ke te mo tolu ko me ai ngahi ala ofa hongo go fua ai o tua ke mo atu ho mo sino ko fela lau mo oi mo ma oni mo lele ke he o tua ai ko ngawe o kutau
moki mo tolu ke whakahoko e koe moau whaweta ai ke eki te tuma be vesura ki whamore more he koe ki vese ua koe ni o kuloloto o ku mahalohi o tāpuaki te amanaki le rei ka te tautau vesura ki ne hanga whamama ka te tautau tanua ka inga mai ka te tautau ka kia e whakaukau tāpuaki pia loloto pia toi mahalohi ka te tautau he whawhin pe apostolo ko Paula ke mo atu ho mo sino ko whelaulau mo ui ai aku hinga mai whelaulau mo ui teiri aho ki he aho kotoa pe ko whelaulau ko pau ke tau whakahoko teiri aho kotoa pe ei o koe ke mohe whiri o ta mohe ki tau he po uri hufanga whakatapu malolo ho ta sino muna kako te volo o ki ke mohe ia Pek talamai rewa e Paula ai whakautolahi me ki nak koe ni. He koe talano ai no whakate fito ki e siasi koe pe kakau lotu koe loma. O ki lotu kakai e ua kau sentaire pe me kau siu. Pe koe whinga apostolo ke imnaiti ai whahinga kehe koe tui ai whahinga kakai kehe e ua koe ni. Kau nai loto pe siasi. O na hau pe ke he otua kau ki ai e picture. O ki ai e tāpuak o ku kei more me he na whakaukau. O te ke tau ia ke hona loto. A mea le rei te e Sihova o toe lahi yange he whare loki taha. He mea le rei e taha. He paanga taha a whi. I he maui le rei o ki ai e mea le rei o te e Sihova o toe lahi yange o toe hulu hake. Kau talamai e Paula, kai loma, kau lotu, sentaire. Pau me kau siu. Atu homo sino teiri. Aho kotoa pe. Koe whelaulau mo ui kia Sihova. Ai ku hinga mai he whiawhini. Kainga Pentecost, Nukalofa Church Family. Ku whahinga whelaulau e mo ui o hoi fua kia i e otua. O ku whahinga taa. Ke ta mo ui whahoi fua kia Sihova. O ku whahinga taa. Kua pau peke e tō moe humu, moe whehalak, vai pa moe efu. Hoko wakai mai he sika uhiwa he whiawhini koe malo pen. Koe ki whanau ki nau toro. Whawheta ai ki eiki. Ko se o nau ngata angai. Kaku whaamu ke mahino ke te tau tolu. Ko pau pe ke tau mahino. Ai o tua tau hau ke. Koe o tua mo ui. Haleluia. Pek talamai apostolo ke kau siu me kau sentaire. O ke whainga toka te rine na nau mo ui ake he kau siu. Ko misaya ka chius Ko whainga toka te rine nau tau hipe na toi aha kotoa. Ma on tapu ke ngau e fumea koe na longwa. Ko lotu mo funga waka na kuia ki mo ko hu ko ki whare lotu. Kai toi whie mao ke te whai halongo wa ai whare lotu. Pe toi patoha me. O te shot ke fin mātua. O sio whamama mai fin mātua. O kuhinga o toi whahalongo wa ai whare lotu. Ai ke o toi patoha holo e su. Molu malo e fu whare lotu. O se ke whainga mea na nau nofo ke o nau tauhi whakaaho e whainga toka te rin. Kai whainga mai apostolo ke ne hanga sif ai whakaukau o e kau siu me kau sentaire. Pe me he nofo he lao me tūtuni koe mea le rei peia. He koe mea le kehe a nofo ki he wholofola e tau he lao me whihalaki ho ta wāpa mo e otua. Ka koe whainga apostolo ke sif e whainga whakaukau ne te nau tolu. Owa te nau mawahe wahe ka nau unite. Kana loto ta, tu whakata, lotu whakata, ofa whakata, fuaki whakata, worship whakata, lotu whakata, kore whakata, mea kai, mea tokoni, mau whakata, wheohi whakata, lue whakata, ofa whakata, kainga. Te talamai rewa he whorofora, o whekau e Sihova tāpuaki, ki e wheitu o ki ai e whe ofa ni. Kau ki e ngau e ke whai kainga siu. Hek malawa peke ta lotu ka koe tuke loia. Ok malawa peke ta lotu ka tei tuke kākāia. Ok malawa peke ta lotu ka koe pe tuke kai haia. Ok malawa peke ta lotu ka koe pe tuke mio ia. Ok loi ke tuke kākā mo loi he lotu mo mio i. Shift your mindset. Ke wholofola e otua. O koe whainga tōtō ngā lotu e kai. Ai e kono whainga ke apostolo, ke mau i ke break. I he whainga tōtō ngā lotu. He kos mahino e apostolo. E ngai wahe ki mua. Kainga koe tāpuaki, e mau i apostolo he ku. Lau piau, lau e tohi ngā ue, lau e tohi loma. Ai mau i apostolo ko Paula. Whelau e mālohi e whainga whakaukau ia te ia. Ke mui mo whai a ngā ue o toa. Ke whai mālohi pia whai ke moni. He nā raki alasia he o toa.
Koe ke liriu e mindset ia te taua, ke mindset positive, ok fie mau e tangata tui ko tope, ke alasi he otua, he aho ko tope. Haleluia. Kai te ta lotu pe, ok iai pe ki mio ia, ok te pe ke pulu me ke tukuange. Ta hai e ako, maria lahi mo malo, tau ta yangi jo ko ne pekia. Ke mana si hova whakapaanga kia te koe, ok fie mau ke maa e loto ia. Ok fie mau ke tonu e loto ia, pe whaia ke fuaki. Ke mana si hova ki o whamiri, ok fie mau ke oa me heka, oa fihia he ta moui, pe talatala ia ta moui, ha whainga mea e moui koe ne. E koe whinga koe apostolo, ke whakatalatala e kau lotu, me mindset o e lotu pe, ka e loi pe, lotu pe, ka e kākā pe, lotu pe, ka e mioi pe. Malo ki whewheka atu e talanoa he whiawhini. Ok, loi e kuanga wha osi, ok te wha prei keimi moe o dua. Koe ngahi aho whakasoku kehe au pitoia. Wakai ki he lotu he ahon. E whenga koe apostolo, ke sife mindset o tangata lotu, e believers. Ke lireu me he Messianic Jews ki he practical Christian living. Tangata ne practical e wholofola whakaaho. Whenga ke turi kaenga, hono tāpua ki he ta whihalak whakaaho pe tauai. Kaua iau, o ta whihalak i whakaaho, ka kuta whakawhetai ki he eki, ko hika ne wholofola, o kune whakamama mai e mahu inga ke ta alu whakaaho ki he re o e otuha. Ke whai mea no whakatala taua, mea ngai mea, o whihia ngofua ke e ta moe. O kune reia si hova. Pas nge ke eki he whawin. O so ke vesuraki. Atu ho mausi no, koe whelaulau mo ui, pēa toi ma on ai, ai whengai ke mahino e mo ui, toi tao mai mo ma oni ai mui. Whelaulau whainga taa, Ke whenga ke mo ui pia tonu hota wā ki he otua, pia ta ngāua I ai ui, toi talamai, toi o atu moe mā oni I mui. Ko hinga ko tala noa whewheka toi ka te koe he pon, nuku alofa church family, koe kuanga whaka osi, o ki kai aonga ke ta toi puluhi olo, ai ngāu e kakano, ke a kai loto he ta mo ui, ka pau koe tangata tui koe. O kule reia si hova. Mindset of a champion. Ke champion ya ki he mala espoti, unau whakatonga pe he koe hau. Hau ke tala tonga koe whaivaola. Hau ke he mala e lotu, worship team, kau leaders, ngai campus, motolo wakai mai, koe tangatai kuna, ko sa ia au pito e whairea, tangatai kuna. Tangatai kuna. Tangata toa. O kule reia si hova. Pe ai mai e sio ke toa. Whetai ke eiki. O koe ne hea kuanga ke hau ke lotu. Ka tō mai ki whai lotu. Ala ke nima koe. Ka tok sio maha ngā fupoto. Paka a hau e lotu hufia. O kwhai pe mea tata. Whanongo mai. O koe whie mau e whawhie maari e he kuanga whaos. O koe whie mau e tāpua ke o toa. Ngā wai paka whie lau lau. Hallelujah. Paspasi ke eki he whawhini. O kule reia si hova. Mo sio ke mindset. Koe mindset koe lave tāpua ke tau whaiwhekau prorikosi. Koe whahinga sio loloto, sio loloa. Tak tō mahi I he ako tāpua ki aloholo he YouTube. Whanongo ki ai gano. Whaike ki he e laione me ikare. Koe ikare, it has a optical seeing eyes. Koe optical ngā microscope sa ni si. Koe whahinga sio o titeila. Koe ne siok ovai he maire wha alo maire nima. Ai mata ko I kare huwa whatap. Koe ne siok ovai maire wha alo maire nima. E ne foi sio peta. Pea ko ne tau ki ai. O ku ne tala ai object movement ko toa pe mei ai. Ko ne tataha ki he langi. Ko ne siofi mei ai. Ai ika ko I lalo. Lau maire me longa. Ko ne hanga o soti. Ai object ko ia. Me optikolong ne sio mi olunga. Ko ne tāketi mo ne focus, iwi mo maloi kotoa, hanga tonu pe ke ika koia. Te see nice. Koe mindset koe tangata, lava see loloa. Koe inga koe ke loto ke utau mui ke loto. Koe inga koe ke loto ke uri ake loto uvia he pōtu site. Purelu flaite.
Te see nice. O ngau e whiri e kuanga whaaska. Ke whakakuhi tō lai. Ke tā puaki pe koe. O ke hoko pa koe whakakolola he siasi. Ka koe mindset tangata ulawa sio loloa. Sio apita. Tala mai wholowhala. Ala pita tau tai pia aho pa whoki mai. Sio apita ia ke huwhei tūku maha paku ke kaha me mauai. Sio e kia ke hikala. Sio apita ia ke osi e iwi mo e poto mo e mālohi. Hena sio whakai tangata. Koe mindset tā puaki o tau lawe kai o e champion. Koe sio whakataha mo e otua. Sio whakataha mo e otua. O kai ko o sio pea au, he te ke whelo, te ke weak, te ke whihalaki peko, ka koe whakalotolahi, mo e whakamamo e whiawhin, nuka lofa church family, tau sio whakataha mo e reo e otua. Paweta i geiki, o le rei asi hova. Pa koe whenga ia apostolo, ke ne hanga whakamama, e ka kai lotu koa ni ke nau lava o sio. Paweta i geiki, ko hiki whakire soni ko hau me he whiawhin. E tāpak mo me whakoloa. Taimi o tau sio. Mo sio ke sio apita. Sio peo ngata. Ka sio e ki ia e lai paanga. Ke sio ke whare loki taha. Sio e otua ke whare loki wha. Sio ke mea lere taha. Sio si hova ke mea lere tolu. O ke sio ko he lue. O sio si hova ke ne whakaheka ko he mea lere tāpua ki koe. O ke sio ko ke kote taha. Sio si hova ke kote fitu. Sio ko ngata e ahoni. Sio si hova ki tisema. Sio ko ngata tisema, sio si hova ke tau fo'ou. Oku kehe sio e otua. He sio tāpua ki mai. Kau fie mau ke alainu e teso sif ki taua. Ke ta lava sio whakataha mo e otua. Paka whahinga whakaukau. O champion ko tangata. Sio loloto, sio lolo. Pa sio e tangata ikuna. Ka wheta i keiki. Lawe ke he whawhini. Pai lava hulu mai raki. Korin tōwa he tolu veso nono. Weki whakaukau. Hiko tau taimi e whawhini. E tau osi pia taimi te tau osi kai. E tau taimi lotu. Nā tō e au pa whawhiriku e apolosi. Ka koe otua na ane fuaki hono growth. Tō e au whawhiriku e apolosi. Pa tuange ka Sihova ke ne hanga whakatupu. Tukuange kihe otua ke ne hanga growth koe. Whawheta i keiki. Ka koe e tapat, koe sowing, koe tō tau. Whawheta i keiki. Aia ko taua te ta whai e tō, whai mohono fui. Whawheta i keiki. Koe whainga whakaukau kainga. O ke sio ke whainga tō tau ku ke whai. O ke sio ke small group u kia. Whatata he whawhini. O ke sio ko holo tō mo whakaukau. Koe mea o ke sio kei kuna ki kulupu. Pia nau tupu matotua. Pia nau hoko tāpua ke siasi. Whawheta i keiki. Ke whai totonu e kulupu taki whai totonu koe. Ke lotu e kulupu taki lotu koe. Ke worship e kulupu taki whanong mai worship mua koe. Sow the seed. Tō e te ngāpu ke pulupula. Hufanga whakatapu ngirea ngoa ke wholofula. Whenga apostolo ke whakamama ki tau tolu. Ai mea o te teo he o tua kene tāpua ki ia. Ai tangata o sio whakataha pia moia. Heu ke tō e la a. Tāpua ke whaavahe whai whikau. Tō kei ke sai, toi tō. Tō kei ke sai, toi tō. Tō kei ke ola, toi tō. Au ai fōi. Tō pe. One day, iaia aho, e bless ko he o tuai. Lotu pe, te ke tāri, toi lotu. Te ke tāri, toi lotu. Ma whewa wakmu huane nai. Ai mafi o toa taimi o ke lotu ai. O ke lo taimi o ku haue ki he lotu e potu si te mo potu bro. O koe ke te whahau ke whika tolu mo whika wha. Koe hau o lotu a manaki ke whai e Sihova hamana. Whawheta e ke eke. Wakai ke whakaukau ko ni kainga. O kia e kere, o kia e pula. Tau tō ke kere, pia fui patuanga Sihova ke ne hanga whakatupu. O ke sio ke ho ngau e whakalotu. Ho ui he siasi. O ke whewhe ngau e kuke whai. O ta hanga tō e ngau e. Pa tuanga Sihova ke ne hanga plese e ngau e koe. Koe whahinga whakaukau. Hei kai ke tuku ki lalo. Hei kai ke tuku wange. Hei kai ke whai o whakamohe mohe. Ko pau ke whai e ngau e ki ai. Ko pau ke whai tō tau. Ko pau ke whai lotu ki ai. Whai au kai ki ai. Tala mai. Hei kai ke mau e kere koe ia.
Mea koe ana heke ke whaingata. E o se ukene kai mau. O se taun heke kai mau. Whanonga mai. Koe mindset of a champion. O think like a champion. O whakau kau pe hange koe tangata ikuna. Teke sio ke kere. Kaku lotu pe mo investi. Lotu pe mo invest. Koe ne whakau kau e mau e kere pia e mau. He is a miracle working God. Koe o toa tau lotu kei. Koe o tua tali lotu. Koe o tua mana. O tua lahi, koe o tua whakawhoi, o tua o tau lotu kia. Ka koe ni, o fie mau e mindset, I kuna, positive, au pito, ke alu whakataha me wholofora e o tua. Pea koe taimiko, o hanga e ta whakau, o la langa he wholofora, uruaki oku mahalohi, angi mui meke tiau, oku mahalohi, oku ikuna, oku sio loloa, oku sio ikuna, o talama he kau ngapi, tu koe koe ki ilanga koe nā moe whakahela. Talama he kau lotu, tu koe koe whenga lotu, he kai toi maa uia. Talama he mkoe sini, he kai toi maa uia fotu. Whanoko mai. O ki loe tangata positive, pia malohi e mindset, o langa me he wholofora o tua, o tō tau pia. O ki kai ke fo I he lotu. He kept on praying. O au kai pia. O lotu pia. O te eke ririu e whanau. Ko mindset e monui e whanau. Lotu pe koe. Ave heart for the house. Pay a tithe. Lotu pe koe. Te eke monui e. No. Ko mindset positive of a champion. Lotu pe koe. Fuaki pe koe. Faito tonu pe koe. Lotu pe koe. Au kai pe koe. Faito tonu pe koe. Whamomua e mea e otua. Ila e mindset e. O tau kalanoa ke he whawhin. O tangata ikuna, o ku loto maupia, ke langa e ngāwe atua. Whawheta ai eki. Koe ahoni kāinga. E whakamanatu e lotu, e whakamanatu e aukai, e whakamanatu te small group, peka pahe ke tenge mo whanatolahi e nihia, kone ospana holo mui, tangutu peia sio vainga meitua. O kule whainga mindset o tangata ikuna, o koe ka tangata i whakamohe. Whawheta ai eki. Ulere me hasa pate ko tota he mau ke pasi mo me ko mo ko ulere mai o tala mai he fumita hala ke ni mano o ko tolu no a mai pe ha o ki fale lotu hu mai ki fale tu o tolu no a pe lue mai paka tangoto I fale lotu o si o mala o tolu no a pe si o ko nga fa si no tau mo ui ai pak fe mau ke a to taha ko to ok mui ke he fora to ke fa fangu ki tau tol ke tau a o vakai oku kovi anga ia ho ok le ia si hova pas ke he va fini ko fa hinga mindset na finga ke apostolo ke fakatala me ka lotu ko ni ke na connect e na fakau finangalo atua sai ke champion. Tamai ka te tau tolu I he wholawhola, hiki whawhini. A whainga whakau kau e tangata, toa po e tangata hau.